Apaman na nagunit ti Serena ti fire truck, senyal meten na marugyan ti programa ti Bureau of Fire Protection Bangged para kaday ti Kiddie Fire Marshal, kaspaset ti Fire Prevention Month. Nasurok 5 gasot nga agad-adal iti Bangged West Elementary School, manipod kinder, aging ga grade 4, tinakipaset ti aktibidad. As part of our observance, ma'am, ti Fire Prevention Month, conduct kami ti Kiddie Fire Marshal ti Bangged West Central School. As part of their career guidance, kung gusto nila maging bombero, no kaya apply as fireman or para sa may 4 kasi yan na ginawa kami diyan, ma'am. The main goal, ma'am, is fire safety awareness ti ubing tayo. Lalo dagitoy kindergarten to elementary school. At least ma-aware that no bati fire prevention. And also sa mga naranasan nila kanina, ma'am, mabalinda nga as career guidance no kayat da nga agbombero. Nabingay ito pat as section ta aktibidad. Umuna ti storytelling. Ano sa dinno na ipakamu kadag iti ubing, iti umno, apan nagusar ti fire extinguisher, panangliklik ti uram, outlet, kenda dumapay. Naisuro pa'y kadakwada ti proper compression, babaen iti emergency medical services. Numan pa'y saan pa'y laeng ama ipalubos ti panag-CPR na gitubing na ikanda iti idea iti daytoy. Iti baet asaan nakalikagom ni Alaya Excel ngagbali na firefighter na ragsak nga iti pagadalan dati napili para iti Kiddie Fire Marshal Program iti BFP. Happy. Insuro da kanya mino kasa no tiubraan mino da po or kan imbaga da pay no nga kan kami unay agay ayan te apoy kon agisaksak. Napuan ragsak dagiti estudyante apaman ngin padas dati rappelling nga daan 3 metro akangato ken fire suppression nga entre agsebsebda iti apoy. Wagas daytoy tapnon mapadas da ti trabaho ti maysa a bombero. First, ma'am, dapat i-save tayo ti sarili tayo. Ken our next move is to call BFP. Tayo sumat ti mandato mi nga to save lives and properties. So nga importante dagitoy fire safety awareness program tayo nga as BFP no tayo nga i-save our lives. Nya ba ti first aid nga mabalin tayo nga obraan in case of emergency. Santo agtawag tayo ti tulong gapo ti bombero. Iti panaglepas ta aktibidad ng tadragsak kadakwada ti dua ang maskot iti BFP. Ani Berong ken Berang. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.